Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nafan Raihan. Di sini saya akan membuat sebutan. Nah, dulu kan pernah membuat di AutoCAD. Sekarang tinggal impor saja. Jika sudah, tebali menggunakan line. Semuanya. Nah, jika sudah kita rotate. Mempermudah kita move. Selanjutnya kita pull, kita tarik. Ini potongan bintang kita sejauh 3 cm atau 30 cm. Kemudian ada bagian yang bolong, kita kasih line. Jadi kita hapus line. Ini kita tarik untuk balok melintang 7 cm. Setelah itu kita copy. Move, control, jika sudah kita turunkan ke bawah dulu semuanya. Kita move ke bawah. Sementara lalu ini kita pull. Untuk plan. Jika sudah, ini untuk balok melintangnya, kita make group dulu. Sudah kita move. Ini sudah kita pull.
lalu satunya dengan cara kita copy, move bagian tengah, kontrol, lalu kita kontrol lagi sini. Lalu selanjutnya kita masang pondasi ini. Yang pojok kita menggunakan ini. Sebentar. Kita rotate dulu. derajat, lalu kita pindahkan. Move ke sini. Jika sudah, kita pull, kita mikro dulu. Nah, push. Ini kita tambahin tingginya setinggi aspal. Jika sudah, kita mirror. Caranya ini tadi, kita move sini, flip long, group view. Nah. Move, control, kita pasang di sini, lalu di flip long, lalu paskan ke sini. Lalu yang terakhir yaitu ininya, pilarnya. Dengan cara ini kita rotate dulu. Lalu kita move. Lalu di copy, di move. Kita edit dulu.
Nah, cek. Sudah kita hapus, lalu copy and paste. Jarak 300 di sini. Lalu ini yang ini kita push. Lalu untuk memisahkannya kita line di sini kita full. Nah, sudah. Jika sudah, perletakannya juga. Ini sudah kasih peletakan. Push. Ini juga full. Jika sudah, kita copy.
Sudah, kita move kontrol kita move kontrol. Nah, jika sudah, kita tinggal mengasih rally di salah satu saja, rectangle ini, jadi kita ambil ke group. Sudah, kita push tinggi 150. Benar. $150, lalu kita copy. Kita move control dan move control, jaraknya 1,5 kali move. Kita kasih tekangan. Kita ambil ke group. Kita push. Sudah, kita copy, move ke bawah,
Nah, sudah kita copy ke bagian satunya. Untuk yang terakhir kita menambahkan jalan di pinggir-pinggirnya. Cara seperti ini, lalu kita push. Lalu kita rotornya push ke dalam. Lalu kita bawa lagi ke jika sudah kita copy, kita lakukan yang sama di sebelah sini. Lalu kita kasih garis. Lalu kita pull ke itu, ke sana. Lalu tahap terakhir itu mewarnai. Untuk aspal kita pakai aspal. Kita ekspor dulu. Kita warnai pondasinya. Lalu baloknya. Yang terakhir ini trotoarnya. Cukup sekian dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.